sokphaikha Nelir College o, bisingo hapgrakha. Bike rok o ayang parking jaga rok tongo. Nelir College bo naithotok no ble ko jaga kotorma. Hwnkhe o office bisingo haplaina naio. Malai nailaigana ta. Hwnkhe video rok allow rok kwrwi phano mano do, haiphano ta tisiya. Pore naigana ta tamo malai salai naigana. O building o haplaigrana. Tokra kapra ma haplaigrakha tabuk class o, class o bisingo tam tam khlai rwno saimaya kho sir tongo do. Eba norok bai huijak huijak khe kok saima tongo. Morok to o teacher rok to chini regular teacher bo ya hwnkhe ba hinwi bo man ble video khaima rok. Hwnkhe ko form fill up ma khaio oro phaimani tini puila first hapmani bagwi form fill up rok ma khaigrakha jotono. Khe chwng joma ma rwnai tei oro sir. Chini internship khaibainai rok. Ish, tamjani chi khe pung tongkha. College o je wansuk phaimani pura ulta class se ma khaio class. Naigari class bisingo. Ang khe wansugwi phaikha o jaga kisa solar rok tongkha eba abo rok ma nai hwnwi check ma khainai hwnwi wansukmale pura ulta se. O bong class bising rok AC rok bo mano se naigari ba chini phaio se AC rigraya bong oro rw nahadi AC rok. Hwnkhe classroom ni bench rok bo pura kaham kaham nani bo oro leg guard rok suru se tongo. Hwnkhe class paikha tabuk thanglaikha nai ta. Tei kaisa class tongo. Class ma khainai. Nai nai gana. Omo hai bisingo ta. O selema sisa. Chini tei koita o class tongkhu ba? Iko bisingo no class ma khaima ta chwng. Hello. Wansugwi phaimani class rok ma khaigala hinwi. Wow, Sagor. Wow. Picnic. Borok glass bai mangsi ko. Tire je. Tire je. Bujiya, bujiya. Tire je. Tir, lottery, lottery agent. Yang khai bongni hostel o wngnai. Obo hostel no wngna ble. O college bo tor bla. Ang oro hapkha do, ayang rogo haikha ta agi rogo. Diploma khaina somoi rogo, form rok na phaimani, o ayango. Bongni college view rok phunukgwno, Nelit College bisingo. Yang ro ja tor bwlasa. Mokho hostel da na tamo hwno? Oi Hitesan. Oi Hitesan. Boys hostel bomo. O mona. Omo le. Omo khe girls hostel da. Oh. Kun khaina kwrwi hwnkhe ba tei kaisa 2ta ni simi class wngnai pho do. Hwnkhe abono no nasinglai ma tonglaio ta tabuk. Tabuk 12ta sikho hwnkhe ba class time tongya kho. Hwnkhe o sakani solar rok kisa connection rok check ma khaino. O saka rogo solar nukya da iko ko. O borok check ma khaino, oro rogo visit ma khaino hinwi wansukma le class se khaima tongphaio o bisingo. Class se khaima tong. 10 din pura class mang khai oro ni mang phasinai. Yang bo ekdom ghonta ghonta se do college o se ekdom selma sisa class mang khaima tongmani. Abse tabuk oro hai se class ma khaisinai. Yok ye hai mang se hai. Pura class by class, class by class naidi B.Tech rok. B.Tech ang khe pura suggest khaio, B.Tech line jibon phano ta pordi norok kosto wngnai. Phiya ba jodi se B.Tech norok bwkhao baksa to muchung ble porna muchung khe pordi iko chwng hai kosto survive ma khainai. Phiya ba kunu pora rogo kosto bo kwrwi wngya, jotono kosto tongo. Hai phano B.Tech rok wngkha khe buini se ekdom double kosto, chakri mana phuru bo teibo kosto, competition bo aswkno kwbangma wng thangnai, karon B.Tech aswk khe khlainai bangkha atwi, atwi haino kwlaio ta, hwnkhe competition bo je jaga population bisi competition nang thango hai doba, hwnkhe naidi chwng vacation sara se, omo se chini vacation, obo hai se wng tongo. Oro mangno din par wnglaiwi koi din, 10 din jora twi oro din par wngnai. Hwnkhe oboni gana hwnkhe se chini Christmas bo phai tongkha 25 tarikh o. Christmas paijak kha New Year wngnai. Hwnkhe a Christmas ni kwcharo university tei visit khaima tongo no. Hwnkhe jephuru New Year paikha ble, hwnkhe chini semester ni class choli sinai. Aphuru hwnkhe full and final paisinai ta chini semester. Obo hai ta. Omo hai mang se routine chini naidi. Je o lai thanai rogo bo norok nugui tongna ani vlog rogo bo internship khaima rok, bo bo jaga field visit rok ma khaima rok ang to phunuk tongya de ba. Amtwi hai mang se chini B.Tech rokni life omo hai khe mang se din par wng thango. Aswk khe vacation kwrwi bai baksa. Vacation le pura maya nwng pura time spend khai se maya kunu jaga o. Omo se chini vacation ko. Ei dei. O college ni visit rok khai legena ta bising basang rok gurui nai legena. Naigade. Mokhai boys hostel. Jaga rok kaham se milik wng tongo. Boy hostel bo. Kongrai ni bagwi mask thupma tongkha. Aram nangya ta kongrai wng tongmani. To mask thubui himwi ma tongkha ta. Hiteson bo oro hostel tong thangjak se na. On bagwi no Hiteson wari wari ta. Mokhai boys hostel. Hai thik thak no bwla jaga rok. Naiya boys hostel ma khaine. Boys hostel amswk da chikon. Aswk se boys hostel. NIELIT ni. Ek tala se bwle yang bwskango ba. Oro simi se dui tala. Hinde ulo hinjak tongnai se. Tin se Hyderabad norok gurlai jak nanglai tonglai khe ani hinjak. Ta tongthok di ko babu nong tebo kosto tong hwn sai re tong di. Ya bangmani o ma. Nari. O jaga tang khe tongbai khe nukbai mang da na piya mang piya piya. Ih, saka bo tongo do ro na de. O hai bangbai mani. Oro bahai khe class khaibini ei. Ih, na de. O pura gang mang se. Nang to bo to bo. Ini piya mang se le oro. Kher se kheji. Hinya ko. Nari piya mang, piya bothop bothop, i ko ko ko. Ba, piya bang mai mani. Hai mang se, oro le. O, koita? Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, at, noi, 10, 11, 12, 13 ta bothop. Bap, bap, bap. Om bai rwchangma poti khi de pura ses wngnai. Building system rok je nahamani NIT college ni hai khe se naharo. NIT college rogo bo hai khe no tang bwle building rok. Abo selejak tongbai kha jotono yango phataro se rungjak. Class time wngnai kha hinwi sahor tongo do thanglaiya kho. Paikha, pato paiya kho. O duita o tongkho bwla hwnkhe duita tab tongnani o sombhob 2 ghonta tongkho duita wngnani. Hwnkhe ba, o mayo thwinai. Chwng tei tongma wngla kha, ang kongrai bo bari tongkha. Hwnkhe nogo kiphil lai sinai hin tongo chwng, chini party rok khai jotono thangbai sinai ta nogo. Hai bunk khainai ma. College o se bunk khai tongmano, omtwi hai sadharon certificate rokni bagwi bunk khaina tam tong. Khaibai ta. Ha? Ha? Hwnkhe thalai sinai se. Thalai sinai da. Ha? Thalai sinai. Thalai sinai. Sahor tongkha thangpai bai kha, hwnkhe mane chwngbo thang sinai.